Yn enw fi di Gareth Iwan Jones, dwi'n uwchgynhyrchydd i Radio Cymru a Radio Cymru 2 a dwi'n gyfrifol yn olygyddol am ryw 60 awr o radio a cynnwys digidol ag ar-lein yr wsnos. Mae nghefndir i mewn rhaglenni cerddoriaeth yn benna yn gweithio rhaglenni cerddoriaeth newydd fel Lisa Gwilym, Hugh Stevens, ond hefyd ambell beth mwy gwahanol fel Tudur Owen a'r math yna o raglen. Ond ia, cerddoriaeth ydy yn y leit cyntaf fi, yma mor braf cael bod yma heddiw. Ges i daith o gwmpas yr adeilad i gael ryw gyflwyniad iddo fo, a di'n rhyfeddu pa mor wych oedd yr adnodda. Mae'r studios yma ymysg y gorau dwi wedi weld, a mae'r cyfleuster mor arbennig i bobl ifanc yr ardal. Dwi'n tu hwnt o falch o weld yr adnodda sydd ar gael yma. A wrth fynd o gwmpas, mi ddath i'r amlwg bod yna le i gydweithio. Da ni'n arbenigo mewn cerddoriaeth yn Mangor ac yn licio gwneud sesiynau byw a recordio perfformiadau byw, a mae'r adnodda yma yn berffaith i wneud y math yna o beth. Felly dyma greu cynllun bach i ddod â grŵp yma i recordio, a Bwncath oedd yr dewis amlwg. Maen nhw'n enw mawr yn boblogaidd, ond hefyd yn gerddorion proffesiynol iawn ac yn griw da i weithio efo nhw. Da ni hefyd wedi dod â tîm cynhyrchu efo ni, felly mae gennym ni beiriannydd sain yma sydd yn helpu ac yn gobeithio yn rhoi rhywfaint o gyngor i'r myfyrwyr. Mae gennym ni gynhyrchydd ac ymchwilydd yma hefyd i siarad efo'r myfyrwyr, i roi bach o gyngor, i drafod gyrfa, a jyst i siarad am y gwaith da ni'n wneud yn y diwydiant. Beth sydd wedi bod yn arbennig o braf hefyd ydy gweld criw o'r adran cyfrynga yn cydweithio yn ochr a'r adran gerddoriaeth. A mae hynny'n fwy pwysig yn y diwydiant sydd ohoni. Mae creu cynnwys ar gyfer y cyfryngau cymdeithasol i hyrwyddo cerddoriaeth yn rhan allweddol o fywyd cerddor dyddiau yma. Felly mae gweld y sgiliau cyfryngol yna yn cael ei defnyddio ochr yn ochr a'r sgiliau creu cerddoriaeth yn teimlo'n rhywbeth arbennig o naturiol a bwysig. O gweld y criw yn defnyddio camerâu i greu cynnwys fideo tu ôl y llenni, y behind the scenes sydd yn gwneud mor dda, yn arbennig o ddifyr, a dwi'n meddwl bod y cyfuniad yna o sgiliau marchnata a defnyddio'r cyfryngau yn allweddol i yrfa lwyddiannus yn y byd cerddorol. Felly, o gweld y ddwy adran yn dod at ei gilydd i greu prosiect aml gyfrwng yn rhywbeth gwych i weld.